gusto nyo malibre? Backing power. Bato, bato, big! Let's get ready to rumble! Bato, bato, big! Ah, bibigyan ko ng $100 pag marunong ka na. Dali. Oh, ito na, umpisahan na natin, ha? Ganito lang yung laro nyo, bato, bato, pig, ha? Bato, bato, pig. Oh, ganun lang, ha? Kung sino panalo doon, libre na. Pero pag talo ka, magbabayad ka. Oh, sige. Oh, sige. Ito, guys, umpisahan na natin. Oh, sila. Ang mga kalaban nyo yung katapat. Tay, laro na lang kayo, ha? Oh. Mga katapat nyo, yun yung kalaban nyo, ha? Oh, yan, umpisa. Tingin mo na rito. Tingin mo na, tingin. Oh, yan, sila na maglalaro, ha? Sila na maglalaro. Oh, ha? Oh. Sabayan nyo ng size. Sabayan nyo ng ano, bato, bato, pig. Isabay nyo sa kanila, ha? Sigaw nyo bato, bato, pig na, para masaya. Ito lang, oh. Oh, yan. Oh, yan, sila una maglalaro, ha? Bato, bato, pig. Oh, ready, get set. 1, 2, 3, go! Bato, bato, pig! Napanalo ako! Next! Sunod! Bait! Sunod! Bato, bato, pig! Ah, sunod! Sino na? Oh, yan, go! Game! Bato, bato, pig! Bababa ka na? Baba! Uwi! Balit na lang dali. Bakit talo ka ba? Talo. Talo ka? Wala nga ba? Magbabayad ka pa eh. Oh, next! Sunod! Game! Bato, bato, pig! Bato, bato, pig! Bato, bato, pig! Ah, sunod! Kasama si Kuya. Bato, bato, pig! Bato, bato, pig! Next! Sunod si ate. Labanan mo na. Ah. Bato, bato, pig! Bato, bato, pig! Oh, yan. Oh, okay. Dali. Salamat po, Shopee! Ah, andali lang. Pwede ba kasigaw ng no to jeepney face out? Game! Opa! Game!